Hello. Minusta sinällä, mitä täällä alkoi se filmitä. Etähteellä. Okay. No kuten sellaista pealkirjasta jopa näette. Siis mä yritän taas lavastata Esti tuntut suunaamoitin, että Instaviltte. Ja I have no idea, kes nagu tänä päivänä, että kuulset ja huvittavat influencerit on. So mä mitsin sellaiset OG-t, kes nagu minu ajal olid sellaiset main influence suunaamoitijat jääkäm ikkagi eestikeelseks. Ja ega mul muud ei ole öelda. Let's get started. Okei, esimese pildi jaoks on mul vaja käia pesemas, sest mul ei ole sirgendajat ja mu juuksed on ainult siis nagu sirged, kui ma käin pesemas. One eternity later. Nii, mu juuksed on nüüd mingi next level sirged. See väga häirib mind, sest ma tahan neid kinni panna, aga siis kui ma kinni panen juuksed, siis nad on nagu mingi... So let's go! Tervist, ma olen jõunud siia metsa ja ma otsin mingit kuuske praegu. Nii, kus siin on mingi norm kuusk? Me leidsime normi kuuse. Ma panen selle natuke lund peale. Nii. Ja siis... Oldu. Oh my god. Mingi hoidis kuskil siit kinni. Somehow. Nii, proovime nüüd pilti teha. Appi, ma kukun. Järgmine pilt, mida me recreatime, on siis... Kas siin on mingi enorm suurus siin vahel või? Okei. Ta on siin pildi peal põllu peal, aga me oleme siin teistsuguse logendiku peal. Nii, anyway, ma võtsin kaasa. Tal on siuke hästi naturaalne look, I like that. Aga siis tal on mingi kaltsub peas. Mul ei ole sellist ilusat kaltsu vaata. Ma pean kuidagi enda pähe toppima. Kuidas see mu pähe peaks minema? See töötab. Pane tähele. Oota. Oota, ma vaatan. Wow. See näeb täpselt samasugune välja. See näeb välja, kui mul on palavik. Kui väga tahta, siis see õnnestuks. Ma võtan su salli parem. Thank you. How the fuck does it work? Oota. Ma pean seda pilti vaatama. Tal on kuidagi juust all see. How? Nii. Ma sain selle pähemaale vähemalt. Ja siis ma pean oma juuksed ette saama. Sasi see on. Mingi sarv. Siis tal on siuke armas naeratus ka vaata. Okei, I think we got it. Oi. Thank you. Let's go. Me oleme jõudnud järgmisesse kohta. Ja parkusse. Ja me recreatime seda pilti. Jaa, siin on praegu talv, nii et siin on hästi selline mõnus lõgane. Also, mul ei ole rohelisi pükse, sest ma ei ole nii trendy and fashionable, nii et sinised ideid. Jaa, let's hakkama liikus. Also, mul pole oversized särki sellist ängsat, nii et mingi crop topiga siin pakasega. Oh, siit võiks ma nägeda selle outfit pildi. Ma ei saa aru, kuidas sa balansida niimoodi, aga... Appi! Lõekta ei tehtud. No nii, järgmine outfit on siis all sinine ja also. Ja mu juuksed on õnneks kinda lokkis / messy. Ja siis mul on veel seda. Let's try it. Nüüd ma üritan teha täpselt samasugust pilti nagu see. Okei, close enough, let's move on. Järgmise pildi jaoks
on mul vaja sinist naigipusa, mida mul ei ole. Aga mul on hall naigipusa, mille ma saan siniseks photoshopida. Also, mul on vaja, et seda torbikut endale teha. Nii et ma teen sellise valge torbiku ja siis ma photoshopin siniseks. See whole video on see photoshopimine. Nii, nüüd ma teen sellest torbiku. Kuidas torbikut tehakse? Sa võiks kogelda, kuidas torbikut tehakse. I have no idea, kuidas seda nägu. Which one? Ma peaks triikima seda paperit enne. I did it! Ja mul on täite vaja. Kui juuksus maha. Well. Oot, kas see torbik on nüüd? Ma lõikan siit altad otsad ära. See on jäsa mingi 10 korda suurem kui tema oma. Let's go! Nii, siin on mul ühe Bemmi nokamüts. Ja see torbik on vist veits suur. Ma lõikan seda väiksemaks. One eternity later. Okei, ma tegin seda mingi 10 korda väiksemaks nüüd ja... Close enough, I would say. Okay, bye! Hello! Nii, me oleme jõudnud nüüd siia Prismo parklasse. Ja siin on samasugune selline esteetiline kaos, background. Nii et... Tal on mingi suuke nagu... Ma pean pidagi niimoodi pousi, mis on... See torbik lendab ära. No nii, järgmine video on siis sõike, pilt on siis sõike, ma pean selle sieliselt. Anyway, mul pole mingit roosat sviitrit, so close enough, aga ma pean endale mingit sõiksed patsi asjandused meistadama. How the fuck nad olen teinud on? Mul pole isegi nii palju patsi kumma. Võtan siit mingi paar salku. Mulle tundub, mul on liiga palju juuksid selle asja jooks. Okei, that's kinda cute! Nii, ma vastasin, et mul on ainult kaks patsikummi. Aga ma leidsin pakki õhupallidega. Ja kui ma leikan siit otsast ära selle asjanduse, siis see on põhimõtteliselt patsikumm. Patsikumm. Nüüd ma hakkan siis... Neid punupätsidega. Aga kas ma võime lihtsalt võtta hetke sellele whole lookile? Nagu it's kinda cute natukene vähe. No nii, valmis ta saigi. Nii, ja siis ma pean üritama olla kuidagi nagu tema. Kuidas ta on siin mingi? Ja siis ma võtan backgroundi maha ja panen selle roosalilla combinationi sinna. Okei, I think we got it! Ma võtan nüüd ära nüüd. Au! No nii! Nüüd on aega hakata neid pilte töötlema. Kõigepealt me teeme mu juuksed blondiks. Mis toredad valikud siin on siis. Kaua see laeb! Need lähevad kinda kollaseks. See neljas on liiga fake, nii ma panen seda kolmanda. Ja siis tal on mingi hunnikuga meiki näemas, nii et põhimõtteliselt sul ei ole vaja meiki kanda, kui sul on see app. Naad on rohkem, tunduvalt rohkem, mis see teeb. Oh my god, ma olen nii hunne välja. Ja siin on kõik nii nagu vähese meikiga, sest tal on nagu täiega palju meiki näemas. Okei. Ma panen selle neljanda, mis siis juhtub. Okei, see on juba nagu... Okei, hakkab seda nüüd võtma. No nii, first of all, miks ma olen mingi juuksed siin ka tulnud? See on rimenek penja. Nii, et ma joonistan selle augu kinni. Vau. Vaadake seda next level photoshop skillsi. Aga kaugelt vaadates ei ole näha. Nii, next. Wait. Ja saad peal meil logosid maha joonistama.
Tässä kun sä kaukalt vaatat, siis ei ole näe, et se on niin kohuttava. Niin. Ja siis... Well. Miks on mikä well? Siis ma teen selle siniseks. Wow, mul on sinine torbik peas. Miks on mingi rippuks, jah? Ja siis teeme pusa siniseks. Valmis! Ühesõnaga, kui teil on vaja midagi photoshopida kunagi, siis kutsuge mind. Sest minu arust see on nagu masterpiece, mis ma praegu tegin. Nii ilus. Nii, nüüd järgmise pildi jaoks me lähme Pinteresti. Wow, ma lihtsalt vaatan oma seda search historyt siin, kui see siis on. Aga igatahes me otsime mingi pink, võt see teine. Ja siis... okei, ma lähen siia. Ja siis... ma üritan leida samasugus, mis ta on. Ja selle jaoks ma olen vaja leida umbes samalt värvikombinatsioonid. Ja siis minna järjest alla poole. Okei, siin hakkab juba nagu tulemuid sarnaseid. Okei, see on väga sarnane sellele, nii ma downloadin selle. Nii, ma võtan selle pildi. Siis ma võtan selle pildi. Ja siis ma cut out in siit personi. Close enough. Väga hea. Ma arvan, et see on nagu väga close enough. Ja ma panin selle siia keskele, sest nagu siis on seda südant rohkem saa. Siis ma olen siia ja ma kruppin selle niimoodi. Miks see valge on? See häirib mingi väga sügavalt. Nii et ma teen võttu selle ka. Oh well, close enough. Väga hea, väga hea. Ja said mii ole pilt valmis. Ja nüüd ma panen siia kõik need pildid, mida ma recreatesin. Nii et enjoy! Ja kui te tahate teist osa sellele videole, siis kirjutage alla, keda ma veel võiksin järgida. Ja näeme juba järgmises videos. Bye!